Assalamualaikum, kita akan cuci motor Mio Sporty menggunakan cairan warna merah ini ya, dan dimasukkan ke dalam botol semprot bekas semprot lah ya. Pokoknya langsung saja kita eksekusi dari sekarang. Oke, seperti ini ya hasilnya setelah saya cuci sampai bersih menggunakan cairan warna merah tadi. Hasilnya cukup lumayan oke ya, cukup bersih ya lah ya, walaupun tidak bersih 100%, yang penting cukup mantap, bisa menghilangin kotoran seperti oli-oli yang menempel ya. Oke, seperti ini ya, cukup mantap sekali. Oke, ini untuk motor Mio Sporty ya. Ini motornya saya lepas ya, saya turunin mesinnya. Seperti ini hasilnya. Lanjut di video berikutnya kita akan merakit di bagian kirian motor ini ya. Oke, saksikan. Dan sekian dan terima kasih.